Nesa, pryd Nadoligaidd o Catalonia. Un o fy ngwesteion Ruben sydd wedi bod wrthi'n brysur yn y gegin yn ei baratoi. Croeso mawr. Helo. Beth sydd wedi dod â ti i Gymru? Wel, uh, dwi wedi bod yma ers dipyn rwan, like ers 2009, ac uh, dwi'n weithio i'r Brifysgol ym Mangor. Mae acen ti'n anhygoel, allai gwrando i ti trwy'r dydd. Um, right, so beth sydd ti fan hyn? Beth yw'r pryd yma fan hyn? Dwi 'di paratoi cawl Catalaneg, sopa de galets, ac dyma rhywbeth bod ni'n paratoi pob Nadolig. So mae hwn yn rysáit traddodiadol Catalonia a rhywbeth ti'n bwyta pob Nadolig, ie? Pob Nadolig dwi'n bwyta hyn, ie. Like, uh, wel, dyma'r tro cyntaf dwi 'di coginio fo fy hun, uh, ond... Oh, uh, Ti'n bod yn siarad efo'r teulu, checio bod y rysáit? Ie, dwi 'di checio efo fy mam, ac uh, mae'r canlyniad yn dda iawn. Ie? Yeah. Edrych mlaen i flasu e. Felly, dweud i fi beth ti angen neud nesa. Felly gweld bod fy pastas 'da ti fan 'yn? Dyma'r galets, ie, a 'dan ni'n mynd i berwi nhw uh, unwaith bod ni wedi casglu'r uh, cig a llesiau sydd yma, Wow. ac 'dan ni'n mynd i ie, paratoi nhw Ocê. ac wedyn Alla i helpu? Be ti eisiau fi wneud? Mae 'na bob math o bethau 'di mynd mewn i'r cawl ac mae'n arogli'n anhygoel. Cymysgedd o gig a llysiau sydd yn y sosban, wedi'w berwi am bron i dair awr. Mae'r cawl yn cynnwys pilota, meatball mawr sydd wedi'w wneud gyda fforc, cig eidion, blawd ac wy. A botivara blanca, selsig gwyn o Catalonia. Mwy o asgwrn arall. Un cynhwysyn pwysig iawn 'di asgwrn ham wedi'w halltu. Dyw Reuben heb ychwanegu halen, hwn sy'n halltu'r cawl. Ar ôl tynnu pob dim mas, mae Reuben yn berwi'r pasta yn y cawl am bymtheg munud tan yn feddal. Yn draddodiadol, mae'r cawl, y cig a'r llysiau yn cael eu gweini ar wahân. Oh, waw. Mae'r holl gwahanol cigydd a'r esgyrn jyst yn neud e mor llawn blas. Da ni'n edrych ymlaen ar Nadolig dim ond i fyd y cawl yma. Ie. Like, mae'n mor neis. Mae hwnna yn fendigedig. Diolch yn fawr iawn. Diolch i ti. Mm. Ie. O'n i'n mynd i blasu rhai'r y pilots ife? Pilotes? Ie, yeah, pilota. Pilota. Right, so hwn yw'r um, y meatballs efo'r porc, ie, yeah, a beef. Pork, beef, uh, tipyn bach o blawd, uh, wy, garlleg a parsley hefyd. Ie. So ma' fe'n pelen fawr. Ma' fe'n... Ma'r garlleg yn ddim yn rhy cryf. Ti'n blasu'r beef ac y porc. Wi'n credu bod hwn yn bryd perffeth i'w rannu gyda'r teulu dros yr ŵyl. Swmpus, blasus a syml i'w goginio. Wel, t'o' be', fi 'di dwli bwyta hwn i gyd. Fi'n ffan enfawr o'r sopa. Diolch yn fawr iawn. A sut dwi'n dweud Nadolig Llawen yn Catalan? Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal a tu també. Diolch.